Watukufu, nganimnikoni ze salamu za kiislamu nyontsi pia. Heni mwana Mkomori, opvanu nadjundrawo, Mnyezi Mungu yamnike rehma, yamnike réussite ndjema, yamnike maesha mema, yamnike surtout, surtout ye santé, insha Allahu, heze baraka za Mnyezi Mungu ne mitrume ne malaika. Watukufu, ngamonao Tsami. Tsami, mi négociateur, Tsami. Ngamonao Tsami. Watukufu, je suis de retour. Le lion est de retour. Le lion est de retour. Tsami. Ngaridjo hudja ridjeleze mbapvi pvanu, uka mono harimwa ye publication yangu yapvo kaya tsandziho kaya annulation pour mon séjour aux Comores. Annulation pour mon séjour aux Comores. Pourquoi n'annuler ? Ngandjo hudja nidjibu mbapvi yapvo harimwa le suala ilo. Ngandjo hudja hamala ya pvili tsena nike conseil ye mwanama mtukufu Tsuram Lilian Komoko. Tsuram Lilian Komoko. Nimnike mba conseil mbapvi. Intsi kadwa handa nimnike conseil, intsi kadwa pvili, wala intsi kadwa raru, sha be seye ngaridjo amba ka c'est la dernière fois. Ndjo dja ndrongoze mwanama Tsuram. Message ya raru watukufu. Ndo mnofu wahe message yangu inu. Yo nde yakatsonga surtout ndi nredjei, nredjei harimwa ze réseaux sociaux. Ngadjo amba yo nde objectif. Uka bo Wakomori ngamwishilao dernier message, entsu nakatowe billet yahangu kandju kasa Komori. Tsa inu pvanu, jusqu'à maintenant tsa inu. Tsa inu. Entsu natowe billet yinu, naitowa kandju kasa Komori. Tseyi. Namwisheleye, ila nde dernier message. Tsi zamba ndro kaya, ngandjo redjei 2024. Apvasa ngandjo rake sur le terrain. Ese mbwane ne sari gagné. Itsudo zamba, enga ridjo rambe ndrongo ndrini pvanu. Ridje rambe, emakati na pvasa. Namtso remarquer rangu naruha harimwa ze réseaux ngasina un mois. Ngasina mwezi pvanu, namremarquer ko wandru wahe daula ya mapvadjani. Wendji waroha, bese yatsobaki ndo la rudungo humpara hundzari wona la mwikoni, wende yatsobaki pvanu adunga mbo mnyanya, sha mremarquer ka katsudungwa ni mba mdru hata, wandru wamlawa pia. Zilala makaya kweli ye combat ini rigagné. Donc, harimwa message ila tsi zamba ndro kaya, tsi zamba ndro kaya, ngandjo redjei 2024. Emana namba 2024, ridje rike harimwa ye campagne yahe président Azali Assoumani. Ridje randise campagne yahe président Azali Assoumani. Notre président. Sha, ngasina mfumo pvanu, ye secrétaire yahe CRC. Hafanya bundjilio no wandru wahahe, wafanya bundjilio ukaya Azali nge candidat 2024. Azali nge candidat à sa succession. Yadjarda vote 2024. E parti CRC, Belou, secrétaire général wahe CRC, hazamba juzi ukaya e président Azali nge candidat 2024. Yo nde mana mimi, hata nashe message ila tsamba, yapvo apvasa narindja harimwa ze réseaux. Apvasa ngarindja harimwa ze réseaux. Kotsi kadwa fikiri ka Belou, hau le président Azali, ngudjo zamba 2024, nguhimo janvier, hau février, hau mars 2024. Yadja zambe uka, ngandjo ka candidat 2024. Ndjaka uzilinda. Sha rangu Belou hazamba juzi. Yapvo ngaredjeo harimwa ze réseaux sociaux. Ngaredjeo bo Wakomori. Ngaredjeo. Ngaredjeo harimwa ze réseaux sociaux, ridje rime campagne. Campagne présidentielle pour le président Azali Assoumani. Ngwano. Yo nde, tsi zamba, yo surtout l'objectif nakaudi nredjei harimwa ze réseaux sociaux. Ndiyo. Esa ndjaka uzilinda, ndjaka uzilinda ka prématurément nga Belou, hawe président Azali ngudjo zamba 2023 pvanu ka ngami candidat. Watukufu. Donc, iyo ndo mnofu wahe message inu, ndjeneleze mbapvi ndo ndrongoo le suala linu ka ngarandzao ema opposants. Nde ma opposants wahe président Azali. Wadjitoleye pvao, wanonsi ka ngo candidat. Ngarilindawo nde candidat wahe l'opposition endo bo Wakomori. Qui est le candidat wahe l'opposition ? Azali tsolesa déclaré ka ngudjo enda candidat. Ye candidat wanyu ndo bo Ridja, bo Hassani Hama, bo Archimé, Docteur Karihila. Ha? Ridja, ndizo namba pvanu, SMS, zile, ngani mpozeni le suala tsena, e candidat wahanyu ndo, qui est votre candidat 2024 ? Azali tsuwe sa hadja hazamba ka nge candidat. Iyo nde mana mimi ngandredjei na mbuka ngandindredjei harumwa ze réseaux sociaux. Uka l'objectif, tsina udja pvanu ndo denga lebeya la hundza rione, ne mze wola tsandza djise kofia, ne mze wola Mumbeni. Ndo la Mumbeni ola tsandza djise kofia, ha? Nola dungo towa o wananyasi. Ndo wananyasi, wanaume, les hommes, ya dungo towa hondolani. Ndo la ulo hunu, pvala nge ngudoka hunu Corbeil-Essonnes. Corbeil-Essonnes. Wola dungo towa ndo hondolani wola. Ngono, wala wakati, baada, wala pvasa, ntsi beya la hawo, wala pvasa nganono watiti. Esa tsi washindi, ri washindi ndami no wanama, ndami ne mwana Mahamada Mbaye, Idrissa Moussa, ha? Djanfar Ismaila, alias Tilaki. E mwanama mtukufu tsi mwana ndjia mana pvasa, Benissa Beni, Benissa, mwanama Benissa so ya ndjia pvanu. Ngono, riganye komba ila, pvala apvo, pvala pvasa kwatsi mabani hatru, kwatsi mbani hangu. Ntsina dja pvanu ndo kaya, ari droit de réponse, négociateur, hundza rione ola mwikoni ola, hodeya, il faut mnike réponse, non. Ola pvasa katsi mbani hangu. Udjo kantsi mana dombo mnyanya. Ya kantsa do pvanu hantsi no deya, no de président wahe daula, no deya mdrumshe wahahe, Madame Première, ya kantsa do wadeya. Ko iyo nde ndjizi ya hawo, iyo nde ndjizi ya hahe, nda ino la mtsovu adabu ola ulo Maore. Iyo nde ndjizi ya hawo. Wawandju warentsi odambe zo wandzao, sha l'objectif, ndizo namba pvanu pvasa, ngasi ya campagne électorale. Campagne électorale. Ridje ndo mobilize wana Komori, mobilize wana Komori. Wana Komori, welewe, kapvana président Azali, ronese ze projet Azali azifanyao, ronese zo yafanyao, ronese zo yadjoka fanya. Ngono. No nizo atsondza, nizo atsofanya. Djo kiri yambe ndrongo ngudjo kafanya kadjafanya. Pvanu hata zo ngaridjo zamba. Eka ngufanyo mbi tsena ngaridjo hamba. Monsieur le Président tsi djau. Monsieur le Président Azali tsi djau ngufanyo nayi. Izo hata président yedja hunu Farantsa, eka yadja hunu Farantsa. Esa yadja hunu Farantsa, ye paro wandru walo wahe le djamvi hunu, wandru wahe CRC, wandru wahe le djamvi hunu, ye wapara yadja wambiya, wakantsi wahadisi, namnambe, namwambe zo mwandzao, namwambe ze fikira zahanyu, namwambe zipvirao ndro ne zipvirao nayi. Sa surtout ye hambo kaya, namwambe ezipvirao nayi. Mtsandza mnambe zipvirao ndro, namwambe zipvirao nayi. Izo président wahe daula yadja hunu yezamba, yezamba wandru wahe CRC hunu. Wana, ba hizo ndizo randza hauka, ngarandzo rimobilize wana Komori. C'est l'un des objectifs yahatru. Sisi, ndasi. Ha? L'objectif ya sasa tsena ngarandzo rimobilize la communauté internationale. Et communauté internationale wadjuwe ndrongoo ka les îles Comores. Ngarandzao Azali, yo nde rimwandzao. La communauté internationale rimobilize surtout tsena nde Mfarantsa. Mi tsi ndo mwambiani ka hunu Farantsa ngapvo ikao, ngapvo ikao she hantsiwa. Wandru wa Farantsa wazungu wakantsi ikao. Mna groupe de personnes. Un groupe de personnes wakantsi hunu Farantsa. Wado pvirile ntsi yahatru, wado wone zipvirao harimwa yentsi. Pvanu pvo rongoa pvanu, idjo kata ngo pvanu ngo sheuzo nambao, ngo sheuzo nambao, haune e message inu ye ne timizi pvanu, ngapvo mndru traducteur udjo nda traduise Quai d'Orsay apvo, e pvala négociateur akamba. Apvo ngarandzo rimobilize tsena Mfarantsa, hunu Farantsa tsena. Donc, iyo nde message, tsizamba udo mnomfahe message inu, ntsandza ndole tsakuyu. Ngantrendo nimwambieni pourquoi, ye mana kweli, ye biya yangu tsa inu tsizambo kaya tsikandza ndjese Comores, le 6 février, ndo mwezi ujao ka Mungu apvendze, sha, tsidja mna problème, problème personnel. Yo ketsi obligé ndje nkentsi pvanu nimwambieni bo wa Komori. Ketsi obligé nimwambieni, e mana ntsosiha ni, ndje pvanu ndje njustifié. Ketsi obligé. Sha l'objectif, nimwambieni kaya tsundrihana mna mushkili, mna problème, problème personnel. Tsina roha le 6. Sha ngarombo Mungu, ngarombo Mungu pvatsi pvere 3 mois pvanu ka Mungu apvendze rise Komori. Ngaridjo siha. Ngaridjo siha. Eka Mungu apvendze, insha Allah. Sha ngarandzo Niparo wanama wontsi pia. Wandzani wangu, mafani wahangu, ye famiyi yahangu, wandru wahe daula. Hangu ngatsudjua mbo ka ndo wa Komori hodjilifu waha wontsi pia. Wakaunilinda le 7 harumwa l'aéroport ya Hahaya, wakaunilinda. Wawahi wadjimobilize. Esa ngamdjuka wandru wendji wadjimobilize. Wandru wendji. Mwanama mtukufu Idrissa Moussa, Idrissa Moussa. Mwanama Tilaki. Wanama wa Mbeni. Mafani wahangu. Pia wawahi wadjimobilize wadje wanirenge. Le 7. Le 7. Ha? Mwanama Mmadi Atumani. Wonde kina. Mwanama mtukufu Mmadi Atumani ulo pvanu. Wahundre kina wadjiprépare. Le 7 wadje wanirenge. Wadje wanireceve Hahaya. Ngwantsizamba, nana wandru wahe daula wontsi pia. Nganimtsahoni ze swamaha. Na tsena nganimtsahoni ze swamaha. Ze swamaha. Ze swamaha. Uka tsizamba pvanu, tsihundru mna problème, mna problème personnel. Problème personnel. Sha ngaridjo hudja, ngaridjo hudja, insha Allahu, heze baraka za Mwenyezi Mungu. Ngaridjo hudja, ese iyo nde ntsi yahatru. Iyo nde ntsi yahatru. Ngoni, iyo nde objectif, bo Komori, ha, ye billet tsa inu tsizamba, tsa inu pvanu, ye billet toujours tsa inu, toujours ngiyo valable, mtsombo kapvo bahi, yapvo bese annulé, yapvo djau, négociateur, yapvo bahi, bese yapvo bahi, ye billet, non, non, tsa inu. Ye billet toujours tsa inu. Sha tsambo katsinu mna problème. Yapvo ngarimetao sa entre parenthèses, uka ngaridjo siha. Sha tsi ndo le 6. Tsi ndo le 6 bo watukufu. Ah, tsi ndo le 6. Donc, ngamtsoho swamaha wanama nyontsi pia, mwawahi mwadjiprépare, mwakaunilinda, ngamtsoho swamaha, sha ngaridjo ndo honana, insha Allahu, heze baraka za Mwenyezi Mungu ne mitrume ne malaika. Insha Allahu, ngaridjo honana. Ngaridjo honana. Watukufu, ntsohandza ndo litsaku ndizo nahamba. Ngantrendo nike na conseil e mwanama Tsurama Liliam Komoko. Nambe Tsurama undro kaya, intsi kado handani, yarantsi watsudo djibu, watsudo, yatsudo djibu malaba. Yarantsi atsudo djibu wandru, wandru atsutswa, wandru walanda hupvi. Epvanu mndru ambilwa, tsidji mndru ambilwa bien, epvanu mndru amba bien fait, au bienvenu, au bien con. Ntsudjuwa hata mndru amba dje. Bien con, au bienvenu, au bien daba, ntsudjuwa la ndopvi hata, ntsudjuwa la mndru ndopvi. Ngutsola ya honda hata ula mangufo, besala hata besala ngena nkaya. Hahondo hata. Ha? Udo kentsi udo mdjibu bo Tsurama. No Tsurama mi tsudo hambiyo kaya, t'es un homme de terrain. Rangu 2019 ngo pvanu. Nguwani kumba haho. Nguwani ye mwana Mkomori. Nguwani ye mwana mshe Mkomori. Ngawe pvanu. Ya wotsi bani, wotsi bani la, wotsi bani hahe Daba Djalila. Wotsi bani la, wotsi bani hahe PD Djalila. Ola PD, bo Tsurama, ngozidjuwo. Ngodjuwa ka ola PD. Mwanama Tsurama Lilian Komoko. Ngodjuwo ka ola mndru ambilwa ari bien, tsidji mndru amba bien fait. Tsidji mndru amba bien, bana mndru amba bien con. Ha? Ntsudjuwa bala ya tapara ndopvi. Ngodjuwa ka ola PD bo Tsurama. Wala ngaridjuwa mndru dungo humfira, udungo humfira masaya pvo. Halafu ngo ndo wakentsi udo djibu mndru dungo helwa, mndru dungo helwa bo Tsurama. Non, non, sérieusement. Hein? Mimi, bo Tsurama, hafanya message ngasina de, bese ngasina rane, ila bese novembre, hatowa message apvo hani de yandro, dami ne mwana Hamada Mbaye. Hamada Mbaye nde ya mdjibu, sha mi ndja mdjibu, epvanu mantsudjo djibu mndru PD, mimi négociateur. Ngamina wakati ndo djaba nilatso wakati wangu bure, ha mndru PD. Non, non, ngudjo dungi ya donde ya kangwandzo, sha tsina humdjibu. Ula tsi bani hangu hata. Yende mana nandzo nuhambiyo ka bo Tsurama, ula tsi bani hangu. Ha? Udjo latsa wakati waho bure. Owandru wadungu hangaliya, bo Tsurama, owandru wadungu hangaliya, weshe ka ngo, ukentsi ngodjibu daba madadila. Apvo, ngwatsungona ka pvo, unga wa hamadaye, ngwatsungona ka bo Tsurama kutsi mwema. Epvanu Tsurama, bo Tsurama, apvo deviye, ngofanyo, kudungu ze message zahaho, kudungu ze émission zahaho, watrapvo mndru djola. Sha ngodjo utra harumwa piège, udo djibu mndru djola. Bwana, udo djibu. Tsizamba mimi, hande ya tasha tsidasa. Hanikaza zifumbo tsidasa. Tsidasa ndja mdjibu. Ndja mdjibu. Halafu bo Tsurama, tawa batani, mi tsudo hambiya, reste dans ta ligne droite. Reste. Wandru no deya, wandru djawala, no deya hata, mndru tso daza, dungiya ze émission zahaho. Parce que wala wandru wandzo wadjulwa. Ngwandzo udo dja pvanu wavumbua, eka tsiyo wado djulwa, wado vumbulwa. Ila système watsahaho, sha la kwatsina ndro, wala kwatsina, kwatsu wonu ko, kwatsu djuzi wambao. Djinambo kaya, mi tsina dja ndo djibu mdru djola. Tsambo ka ngaridjo mwanamme, nde mwana mdungo humwe ya Marseille. Mwana mdungo kaye naye Marseille. Ila nde mana ya honda hata. Uka harimwa ze hunu Farantsa, pvaparo roha pourcentage. Harimwa ma PD, uka wendji ma PD wahawo, wahondo hata, wotso honda hata basi. Wohonda hata. Bahi wola nde kina. Ha? Wende kina, ondru dje wala. Tsizamba, ngaridjo we mdru, Marseille ngaridjo we mdru ngo muheya. Donc, mwana Mathuiramu, tawa, tawa ndru dja wala, u reste dans ta ligne droite, reste harimwa ze mission zahaho, utsido djibu ndru dja wala. Ngantsido djo, intsi kado handani, nuhambiao. Sha, je pense que c'est la dernière fois nuhambiao ze ndrongo ze Mathuiramu. Tsina paro nuredjeyi, ndjeno nike conseil. Ndjeno nike. Ngapvo wandru wendji wanideyao pvanu, wandru wendji wanideyao, mi ndo dja pvanu niwadjibu, mi kadja. Parce que ngandjuwa izo nambao, ngandjuwa pvanu nandzo nireme, ngandjuwa pvanu nandzo naswili. Apvo tsina djo nilatse dira yahangu. Tsina udja nilatse direction yahangu, ha wandru malaba. Non, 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 kapvatsi. Mwana Mathuiramu, non, non. Ha? Nganandzo nidjibu, nganandzo nidjibu ola mze ola tsandza djise kofia mo mdjini hatru Mbeni, ndola mze ola. Ba tsiyono message towa juzi pvanu hakantsi hapvanu hantsi l'ambassadeur Hamada Mmadi, ndaye Hamada Mmadi, ndaye ne conseiller Mwinyi, Mwinyi Abdou. Yakentsi yawade yapvo no pvanu hantsi. Yakentsi yawanihe kari, ari ngwafanyo twabiya mbi harimwa l'ambassade. Ari ngwafanyo twabiya mbi harimwa l'ambassade. Na mwaishe message towa bo Wakomori. Uka mdru mdru hazi, mi tsido hamba mdru mdru hazi madola. Mdru mdru hazi, mdru yafanye yada, mdru yakaze mharuma, yafanye yada, yalola, ulona wana. Mdru mdru hazi udja harimwa ze réseaux sociaux. Ukentsi upvandro sheo, ukentsi wambe ndrongo za twabiya mbi. Uwo tsi nda mimi négociateur. Ha? Uwo tsi Hamada Mbaye, uwo tsi Tilaki. Mashababi Hamada wawo. Wadjudja wakentsi pvanu, wadofa swafiri, uwahu wawo, uwababa hawo, uwe wakaza zifumbo, uwe wapvanwe hantsi, uwe wakaza ndrabo. Zorisa, non mais c'est vrai bo Wakomori. Ine mana nambo kaya, mi tsina udja pvanu apvasa, ndo dja nidjibu wandru ndja wanu. Izo zika hale, sha ndjo warantsi wado dja pvanu wekantsi wedeya, wepvanwe hantsi. Yo tsi haki. Hamada Mmadi, l'ambassadeur ola tsi pvani haho. Ola tsi pvani haho hata. Ndjodjo amba le conseiller Mwinyi. Tsenketsa harimwa ze réseaux, ukentsi wanihe, uwakaze ndrabo. Ari ngona ngwafanyo twabiya mbi, ngwafanyo ntsavu. Ari ngwafanyo ntsavu, harimwa ambassade, yewe. Yepvo wadja wakantsi wapvani hantsi. Wadeya, uhundru ndrongo ndri, huganya ndrongo ndri. Huganya ndrongo ndri. No ngaridjo ukaze ndrongo zinu woyi wa baadhwi yaho wandru wahe le Jamvi, ndo wanuka waunika oze ndrabo zinu. Inde mana kasitsu ndrabo kaya, wandru walo, wapvirilia we président Azali. Wandru wapvirilia we président Azali. Wo ndo watsungo menya politiki yahahe. Wo ndo watsungo menya ye politiki yahahe. Ndawo. Uka ngapvo wandru, wo wandru wa Azali, ndo wakaunika, ndo wakarenga ze renseignements, watsaha, wapange ndrabo, wanike wola mze wola, tsandza djise kofia, yadje pvanu yakentsi yadeye, yadeye. Idhwamana wahatru wa hunu Farantsa, idhwamana wahatru wa hunu Farantsa wahatru. L'ambassadeur Hamada Mmadi, ola nde dhwamana wahatru hunu Farantsa. Sisi diaspora. Yadja kentsi pvanu yampvweni hantsi yamdeya tabasi. Kwanu, wo wandru wahe le Jamvi ndo wamnika oze ndrongo izo. Yine mana kasitsu namba ka ngapvo wandru wendji wahe le Jamvi wamenya we politiki yahe président Azali. Kwanu, zila piya ri ngwandzo wafanya, iza système ka ngwandzo wafanya hata l'ambassadeur yatolwa en tant qu'ambassadeur hunu Paris, yatolwa. Ipvanu ika hatolwa, ngofikiri ka kana nde nikwa poste mala hundra djina tsena. Baada pvo ngudjo nikwa poste, kana ko chômage. Bo mze utsandjo djise kofia, Hamada Mmadi, eka tolwa hunu en tant qu'ambassadeur. Baada pvo kana ndo chômage, ngudjo nikwa hazi ndra djina ndo fanya. E ngamdjo rudi mwende iho hadjuka ukaya, ngamdjo rudi mwende iho mwende mwado mdeya iho, yatolwa. Kwano. Sha dungiya, dungiya tsodo kantsi wo pvanu hantsi dungiya. Dungiya wototo, parce que wototo. Se wananyo wendji, owendji, wata wototo wapvasa. Sha dungiya bo mzeye. Dungiya tsodo kantsi wo pvanu hantsi. Sha ngasina zindrongo zahaho. Ngwani, ntsina wakati wendji pvanu, sha nganuhambiyo. Uka ngamina dossier lourd yahaho. Ngodjo ne dossier, e dossier yaho ndjo djeni yambe pvanu. Badi uka udona hala hata ndjoro harumwa ze réseaux sociaux. Badi uka udona hala hata ndjo amba ka nganiziyo mba pvantsa pvanu tsina doro ngarumwa ze réseaux sociaux. Uka hata na djoro hotsondje ngotsi katsi wo pvanu hantsi. Uka udona hale Sophie. Imana watsuko zamba indri napvo naka pvanu. Rane djaroha. Imana watsu amba indri. Mana watsu zamba indri. Bo mshafu, epvala ngofikiri ka pvala wanawashe wa viole wa Mbeni. Wa mdjini Mbeni, u viole wanawashe. Ngwandzo ro katsi wana rwavumbua. Wanawashe wa dragué hunu, Place de la République, ngwandzo rwavumbue pvanu. Ze preuve ngasinazo. E mwanamshe warenge porno. De porno, werenga harumwa telefoni yahaho. Warenga ya porno, hweirengo, hupvesha mwanamshe. Ngoshole mwanamshe wampveshe porno. Ngwandzo rimpare pvanu apvasa apvasa inu, ya témoigner. Huka urenge filmu ya porno humpvesheya. Halafu ye wone, e mwanamshe yawone filmu ya porno iyo, yanipare, yambe négociateur, ye mze wola, hanera filmu ya porno tsa inu, epvala ola nge mwema. Epvanu ngunero za barindri, mi ngami, mi tsilo olwa, mi ngamina wana, epvanu ko wana wangu warenge telefoni waono, wabuwa waono, ze ntsavu zinu ngandjo kamba. No wana hangu wandzo renge telefoni, bo négociateur. Wallahi na Mnyezi Mngu bo Wakomori, izo nambo pvanu, ntsu amba ndrabo. Na mtsonga na ntsavu tsidjo. Epvanu ngorongo filmu ya porno pveshe, mwanamshe waho za barindri. Pourquoi tu fais ça ? Pourquoi tu fais ça ? Halafu ndo dje kilo pvanu, udodja we kantsi, wamba ndrongo za twabiya mbi, we kantsi we pvanu hantsi, l'ambassadeur Hamada Mmadi, wo mkaza ndrabo. Daina Mwinyi Abdou. Towa ze preuve. Hamba ngodjo towa ze preuve. E towa ze preuve rione. Towa ze preuve rione. Ngantsudjo do hudja. Prochaine vidéo ngodjona izo ndjo djena be pvanu zahaho. Baba na, mimi ntsina mba pitié, mimi mba mndru. J'ai pas pitié. Là, je suis de retour. Le lion est de retour, nganzambo. Le lion est de retour. Le lion est de retour. Gare à vous. Bo Hadji Mbae Swalihi. Gare à vous. Ngazambo ndro. Ngwano. Non, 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 mi ntsina mba pitié hata. Gare à vous. Ze ntsavu piya mzifanya ngaridjo zamba pvanu. Kena kiri mdru dja mwepvanu ze ndrongo za wandru, mwedja mwekantsi mwekaza ndro ndrabo, mwepvanu hantsi, mweda wandru. Pvanu ngamfikiri ka pvala wala kwatsina wenyi. Ngwafikiri ka Mwinyi Abdou, l'ambassadeur. Mwinyi Abdou le conseiller, l'ambassadeur Hamada Mmadi. Ha ? Wala kwatsina wenyi. Kwatsi, kwadjala bavu, kwadjala mdji, kwatsina famille, kwatsina wandzani, ha ? Kwatsina madhwamana wahawo. Pvala wala ngwa ndo wawo she bayi hawo. Ngwafikiri ka kwadjodjo shinda wadje pvanu wadjibu hawo. Kamrantso laba. Kamrantso laba dingo si dingo iba zila hale. Kamrantso laba uno ba pvanu zila hale. Sha pvanu wewe, ça c'est normal. Mze, wewe, pvanu wewe, mze utsandza djise kofia, c'est normal parce que esa ngo mndru mduhazi, ha ? Kutsina twamaya harimwa e vie yaho ka un jour ngodjo évoluer, kutsina twamaya, ha ? Kutsina twamaya ka un jour ngodjo enda warume ntsi ila, kutsina twamaya ka ngodjo enda wafanya mba projet harimwa ntsi ila. Donc, ngodjo kesa ngo mndru mduhazi, c'est fini. Apvo ladhimu ndo dja pvanu wedeya, udo ambe zo wandzao, wepvanu hantsi, c'est normal. C'est normal. Kwani, kutsina mba tamba avenir hata, hara, rien, c'est fini. Ladhimu ndo dja we délire, wambe zo wandzao. Wala kotsunyi, ye dungiya. Dungiya. Ah, utsizi, ye dungiya, dungiya. Utsizi. Sha ngandzo do hudja, swamba ngandzo do nuredjeyi tsena. Mais ce que t'as dit, izo wamba juzi harimwa l'ambassadeur, non, c'est grave. Vraiment, c'est grave. Mwono, vraiment, c'est grave. Mwono, hata wandru wadungo pvanu hantsi, wandru wahaho, wala hundzaruwa ni mwikwani, ntsuamini kadjo subutu adja kentsi pvanu azambe, ntsuamini. Wala dungo towa, yadungo menya ze couple, yatowa ndro ondolani, ntsuamini kadjo dja zambe pvanu, imakalu wakamba juzi, ntsuamini. Non, ntsuamini. Ntsuamini ka Barufu adjo dja zambe, ntsuamini. Ngono, sha udjirendo kaya we ndo uniko mna riali, uniko mna 10 euros, e mna 20 euros, allez, enda rongowe, enda deye. Ah. Kwa izo nizo, ntsoni mke unuka mna msitsoi, ntsoni mke pake la msitseli, pake la msitseli, nwende wadeye. Na dungiya, dungiya. Sha ngaridjo do hudja. Ngaridjo do hudja, sha karina kubali heli nu, utsodo dja warenga e mazuki wahatru, e madhwamana wahe ntsi yahatru, udo dja wakaza twabiya mbi. Mi tsuna mokaya. Ipvanu apvo tsondra, apvo tsoshinda wahundra ndrongo zahawo, wa politique, warongowa politiquement, wamba ndrongo zahawo, izo wafanya harumwa yentsi, renga scotch ube hanyo haho, zindrongo zo nyangu. Renga scotch ube hanyo haho. Yapvo tsondra ndrongo wahamba, harumwa, izo wafanya harumwa yentsi. Sha utsidjo wakaza ndrabo, personnel, undja harumwa vie zahawo personnel. Undja harumwa zihazi wafanyao personnel zahawo. Undja ho malahoni yahawo personnel. Ngwanu, hudjuwa kwantsu udo zamba harumwa ze réseaux sociaux. Non, ye mbapvi karina kubali. Yo, karina kiri. Ha? Watukufu, ngarindjiyao harumwa dernier message. Dernier message, tsi zamba ngaridjo ndjiya harumwa l'un des objectifs e maana nakaredjeyi harumwa ze réseaux sociaux. Tsi zamba ukaya rangu naona ye réunion yafanyiwa ne CRC, ye secrétaire général wa CRC, Belou, ya annoncé ukaya le président Azali Assoumani, al-Imam président Azali Assoumani sera candidat 2024. Rangu naona, watukufu, rangu naona ye communiqué ila, ye communiqué ila, tsamba ukaya yapvo il faut riredjeyi harumwa ze réseaux sociaux. Tsi zamba harumwa dernier message nafanya ukaya rendez-vous 2024. Rendez-vous 2024. Pvale mana namba 2024, ndapvo nakaulinda, ridje ritsahe stratégie ridjo kabaliya, harumwa ye campagne, nde campagne yahe président Azali. Comment ridjo ka ufanya stratégie harumwa ye campagne ya Azali Assoumani. Sha rangu Belou tso ya zamba rangu 2023, hazamba le omwezi unu, tsamba e yapvo, apvo naredjeyi randise e campagne rangu apvasa. Ngono, sha ndjaka uzilinda uka ngandjo djiya, 2023 pvanu ndo uka ntsina irongowa. Ndjaka uzilinda. Ngono, ndjaka uzilinda. Tsika uzilinda 2024. Aunesa Komori, lala février, ndjena dorongowa iho, harumwa ze média. Ridorongowa rioneze heli yentsi ya, heli ye Komori yendao. Heli ze ndrongo zendao Komori. Ritso commenter mbapvi rambe na o Komori, ze ndrongo ngazendao dje. Ngono, iyo nde nadjuka tsi nde tsirongowa. Sha ho kanibale système Ahmed ya 2019, 2020, 2021. Ndo dja pvanu tous les 2 ou 3 jours, ndjaka uzilinda ndje ndorongowa. Sha rangu naone ye communiqué ya Belou. Tsamba, yapvo ngaridjo harumwa ze réseaux sociaux, rimenye campagne. E campagne ndiyo ba Komori. Uka ngarandzo rimobilize wana Komori. Uka kapvatsi mndru président, kapvatsi mndru djoshinda yendese ntsi ilo tso Azali, tsi kapvatsi. Kapvatsi ba Komori. C'est l'un des, iyo nde objectifs zahangu. Apvasa. Rimenye campagne ya Azali, rifanye hata rimobilize wana Komori, rifanye hata rimobilize la communauté internationale, rifanye hata rimobilize surtout, surtout nde Mfarantsa, la France. Tsi zamba uka, e campagne urigani. Ho gagné mwono ka Azali tsu hanikwa l'Union africaine, zila nde ze kina ze mbwana zahatru. Zila nde kina ze mbwana zahatru. Azali yapvo hanikwa l'Union, yanikiwa le titre en tant que président wa l'Union africaine. Président wa l'Union africaine, rangu yanikwe titre ila. Apvo e combat isa, apvo rigagné. Izo nde kina les objectifs rakanazo, ragagné. Donc, apvapvaha, ye ligne ridunga wapvasa, ndami no wanama watukufu, ha Madame Madi Marseille, mwanama Tilaki, Djanfar Ismaila, e mwanama mtukufu Idrissa Moussa, e mwanama mtukufu Benissa Beni, ha, nano wasaya wandzihao harumwa ze réseaux sociaux. Wandzihao harumwa ze réseaux sociaux. Ka apvasa l'objectif, namredjeyi harumwa ze réseaux sociaux, ridje ridunge campagne, nde campagne ya président Azali. Ye question ne poser pvanu ba watukufu. Harumwa ye commentaire yahangu. Tsi zamba ndro kaya, enyi wananyasi wa l'opposition. Enyi wananyasi wa l'opposition, watukufu wa l'opposition. Ye candidat wanyu ndo. Namdjipréparé rangu apvasa. Namdjipréparé rangu apvasa mtsahe candidat. Mtsihime hata 2024 yadje. Hau ze voti zandiso fanyiwa. Mdzima hende, au mwende, mwende ze voti zirengwa, au mshindwa, mshindwa, mwende mshindwa. Mdje mdo kantsi mwamba, pvala ripvohwa. Mtsidjo mwamba mpvohwa zidungo si, basi zinu zo mdjo hamba, rende ripvohwa. Kamdji préparer ngwa pvasa. Juzi pvanu Maître Mzimba hazamba ndro kaya, l'opposition, wanama watukufu wa mlio harumwa l'opposition. Na mdje rifanye, hama ndo hunu Farantsa wadungo fanya, na mdje rifanye, epvala bendri lwemo, na mdje rifanye, tsi dua za yemo, tsi dua za sha en gros, hakandza mbo kaya, na mdje rikentsi ri pvadzima rivoti, rifanye voti. Rifanye voti entre nous, rivoti mdzima, yadjende ye candidat yawane na Azali. Izo ndizo Maître Mzimba yahamba, na mdje rikentsi pvadzima sontsi, rifanye voti. Rifanye voti. Enga rivoto Ridja. Enga rivoto Hassani Hamadi. Enga rivoto Archimède. Enga rivoto Karihila. Enga rivoto SMS. Ha? Enga rivoto Zile. Enga rivoto, sha ngarifanyo voti. Rirenge mdzima yadjende yawane na Azali. Izo Maître Mzimba hazamba juzi. Maître Mzimba hazamba. Na pvo yo solution ndjema, kadjamba ndrabo yapvo. Sha izo kamna kubali mwazifanye, kamna henda. Apvo Maître Mzimba yatowe idée iyo, kamna hikubali mwende. Ay, kwene mndru ngwandzo yake président. Hassani Hamadi ngwandzo yake président. Ridja ngwandzo yake président. Ha? SMS ngwandzo yake président. Karihila ngwandzo yake président. Maître Hamada Mahamudu ngwandzo yake président. Yapvo kamna henda. Yapvo tsena ngamdjo ri mwambe tsena ukaya, Azali haripvoho. Bahi, kamdjuha mwasa Komori. Kamdjuha mwadji préparer ngwa pvasa. Ba Azali tsu hadji déclarer. Ngadi ndredje question yahanyu. E candidat wanyu, yendo. Candidat wa l'opposition. Nde candidat ulio harumwa l'opposition. Yendo, bwa Komori. Tsiono mndru yatowa message usiku wa djana, nde mze woyi. Ngani monisoni rapidement. Mze tsoyi yatowa message djana. Yakambuka Azali nge impopulaire. Azali nge impopulaire. Halafu katselewa, comment ça se fait 98%, epvala djau, 98%, tsoyi. Nde mze woyi. Voilà, impopulaire, comment Azali arrive à gagner présidentielle. Ndoyi. Nde mze woyi. Na mwishe mba bititi. Nduwo. Nde mze woyi. Yende yambe tsi djau. Ridja rinka hunu, hau ngasi hunu, ngarifanyao ye maandamano, ngarifanyao ze carnaval, hayini samedi dimanche, ngarifanyao hayini ndrongo itsokao yontsi, ya hurema Azali kapvatsi namna pvakao, ritsofanya ya huonesa uka ngaremao Azali. Sha yapvo, ila absence yahatru, eka tsamba yahatru yapvo ladhimu ridjitriye pvo hari, ba ishe sisi tsi mengoni mwa wandru wakonda harumwa ze ngoma. Sha pvo nge bidi uridjitriye pvo hari. Sha ye absence yahatru hula masiwani na ula ukaribu, na ula raisi wa daula, ukubali uka ye raisi wa daula, na tsukubali uka ye raisi wa daula, sha rimwambiyo ukana pvanga pvo problème iliyo, pvwakao nge bidi uidjuwe kwezi bwana raisi, ya ukaya nge bidi ngapvo, à un moment donné, uke, ali, udjuwe uka nge bidi upule ze zinu, urentsi zo Komori, hama ndawe ba we Mkomori, sha ze ndrongo katsuhenda. Voilà. Ngarandzo ndjibu mze woyi watukufu, mze woyi nge harumwa ze média. Hasamba ndo uka Azali nge impopulaire, halafu nge impopulaire. Uka Azali katsuandziwa. Halafu ngono mastaajabu kaya, hayi, epvanu Azali, président Azali, Al Imam Azali, mdru tsuandziwa, ngushindo haganye voti, ngushindo hahundru ze voti. Na pvo katsuandziwa. Ngandzo nambe mze woyi ukaya. Pvanu e président Azali, izo nde za kweli, katsuandziwa. No wandru wadungo enda Place de la République. Baadhwi wahe diaspora, baadhwi, tsi nde diaspora kamili, baadhwi wahe diaspora wadungo henda Place de la République. Iyo ndja haraka nge impopulaire, impopulaire. Ndjano ka nge impopulaire, harumwa ze réseaux sociaux, wandru wa wanao pvanu harumwa ze réseaux sociaux. Harumwa Facebook, Azali nge impopulaire harumwa Facebook. Iyo ngami d'accord. Ha? Ye président Azali nge impopulaire harumwa Facebook. Nge impopulaire, wandru wadungo enda harumwa wandru wadungo enda Place de la République, na Marseille na Lyon. Izo nde za kweli. Sha huka harumwa yentsi, harumwa masiwa yo mane, Azali ngwandzo no wana Komori. Iyo nde vérité na mleza kweli. Ngono, Azali ngwandzo no wana Komori. Wana Komori. Yamweshele Azali 1, bo wa Komori. Azali 1. Isa Azali yaheze ntsohole. Ila Azali 1, 2002 hula, 2002, 2006, Azali handriha, haheze ntsohole, haheze ntsohole ke hali. Wana Komori wasimo ndziani wakafanya maandamano, waka manifeste, heya wahuze, yaheze ntsohole. Emane makati yanu. Makati yanu apvo, eda, owandru wahe l'opposition. Wapvira wambe ka Azali ngurumwa nayi. Azali katsulekeza yentsi. Azali katsusise ntsohole Komori. Emana wa Komori watsodjuwa manifeste za barindri. Ah, non, non, mndru atsambe ka ngapvo dictature nde mana ritsosiha, si nga Sahara, si karitsu subuti, karina subuti. Hayi, badi pvala Azali amtsosiha. Pvala Azali aka président, hakana le jeshi, hakana ma militaires, hakana e gendarmerie, hakana les agents de sécurité rapprochés, hakana wo piya. Iyo, ngiyo hama ndapvasa. Pvwana rikubaliana ka kweli Azali apvasa makati yanu, ngwandziwa no wana Komori. Ritsidje rambe ndrabo. Eka kweli katsandziwa. Emana wa Komori watsodjuwa sa mwandzani ndri. Emana wa Komori watsodjuwa manifeste za barindri. No, narikubaliane suala linu. Eka kweli wa Komori ngwatabiha, emana watsodjuwa wadjirévolte za barindri. Sha ndapvo wako, waelewa uka kweli, e président, yentsi yinu, ngiyo ilo na mwafaka, Azali Assoumani, Azali nde mwafaka ne ntsi yinu. Tsizamba, aona lise message yinu, ye président wahe l'opposition ndo. Mwamba Azali nge impopulaire. D'accord, ngatsuamba ba, d'accord. Azali nge populaire, ngarambo d'accord apvasa. D'accord. Ehe. Endo bedjo ka mremplacer. Ndo bedjo ka mremplacer. Hassani Hamadi. Hassani Hamadi ndo djo ka remplacer Azali. No Hassani Hamadi ngaridjuwa ze kufuri hafanya harumwa ntsi yahatru. Hassani Hamadi mri hado wana Komori kangu kafanya banki. Banki yaho wana Komori. Yadjuha yatawa yapasha mapatawa. Ha? Madjapawa yadja hunu Farantsa yamba ngudjo karibia se Komori, yadja hunu Farantsa yamba ngudjo kasa Komori. Kadjasiha. Hassani Hamadi nge hunu, nge yapvo harumwa ze nyumba zahahe, zilo hunu Farantsa. Misala ngena nyumba zilo hunu Farantsa, hadja tsatsa hunu nge hunu. Wo ndo mwandzo yake, wo ndo mwandzo uwo, hau. Ha? Said Larifou, Maître Said Larifou. Wo nde ulo populaire, mwandzo mumteneze. Said Larifou ridjuwa ze kufuri yazifanya ngaritsudjuwa redjeyi. Said Larifou mri yafanya les assises. Ula nde le responsable ne sharia sha Komori. Ende yashitriya. Said Larifou mri yabihwa, ngarishilo ntsu yandza, yakandza pashiye sa wakati wa heyezi ya Sambi, ya pariswa, haha ya pvala, yabihwa ndro ndro ndro, no wandru wa hele djuwa, wandru wa Sambi, wambiha pvo ndro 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 ndro. Said Larifou. Said Larifou yarenga mapesa heza assises, yarenga, ya dabanya dabanya, mapesa heza, les assises. Said Larifou mri yenda yazingarwa l'île de Réunion. L'île de Réunion, yazingarwa iho yakandza, yalipve mapesa ya iho. Président wa heda ne yakatowa chèque, chèque, ngatsidjo redjeyi. Un chèque, un chèque. Yahe trésor public, yaho mapesa yaho wana Komori. En échange, e président wa heda ula mwambia ndro, en échange, ngodjo sa Komori udjo ndo wadofanya hazi bo Said Larifou. Said Larifou hakubali. Said Larifou harenge chèque iyo. Hatowe deni, hatowe maleni yakanayo. Yakanayo La Réunion. Est-ce que hasi Komori, hadjafanya hazi? Hasi Komori, kadjasiha. Uwo ndo mwandzo mumtrendeze bo wa Komori. Uwo nde mwandzo mwambe ka nge populaire. Karikubaliana. Uwo nde lo populaire, Said Larifou. Uwo nde lo populaire. Sha nge hadja hunu Farantsa hadja tsasaya. Ha? SMS, SMS. Namwesheleye, ila de Monnaie Jaune, sijui Monnaie Jaune tsena. Isa, e présidence ya Ikililu Dhwalimu. Yaka, dahine mdrumshe wa Ikililu Dhwalimu. Wakafanya les pièces jaunes. Mnamba de pièces jaunes. Warenge mapesa yaho wana Komori. Pvanu, de tani, wao piya bana. Wao piya wadjodja rikentsi rambe ze tarehi za wafanya harumwa entsi yahatru. Karidja duwaza si wa Komori, karidja duwaza. Barua anisa ka ministre de l'Intérieur wa Sambi. Na mweshelentsu yeye mini ya hawa bo Wakomori. Barua ni yasaru hadja hunu Farantsa, hadja hunu Farantsa, aradja atuluzo wan o e diaspora, ya watuluze, ari wake tranquille. Barua ni hadja hunu Farantsa, hata ndo arongwa otage. Ngapvo mashababi hunu Farantsa, wamrenge otage, wamtria garini, wendo wamia ha mahala. E polisi ya hunu Farantsa, wadjuwa waka humsaha. Barua ni li yazia wandru, watsido manifeste, esa ya Sambi. Mratsi manifeste. Halafu izo, apvo ngamfikiri kapvo izo pia riduwaza bo Wakomori hau. Izo riduwaza. Halafu waundu walo populaire hau. Waundu walo populaire. Non, ze tarehi izo karidjadjuwa ze tarehi, izo ngizo yapvo. Ze tarehi Said Larifou, Baruani, Zile, ndjadjuwa mba docteur Zile. Ya mndru yanikwa mapesa ya hele za sizi, mapesa ya mba ringe na projet. Zile mndru ya mba ringe na projet, yanikwa mapesa. Haringe mapesa hadjo hatawa. Jusqu'à maintenant, izo hale. Jusqu'à maintenant, Zile kadjasa Komori, Zile. Non, wanu watsorwa hise ntsi yahatru bo Wakomori. Wanu wandru warwa hise ntsi yahatru. Mwanamshe hangu opération. Wala nda iyo. Mwanama Nasrine Sonia. Mwanamshe hangu, mwanamshe hangu Nasrine Sonia. Tsaizo. Opération Riali. Iyo. Opération Riali. Mdrumshe wa Ikililu dhwalimu, dainasi SMS. E mapesa ngo mda. Halafu mdo dja pvasa, mdo dja pvanu pvasa mwandzo mrinike leso. Mdo rinike leso. Ha? Halafu mwandzo mrinike leso. Yine ngani mridjeni. Ngani mridjeni tsena, rimwe tso lala hangu kaya. Endo pvedjo kahudja remplacer Azali. Ndo pve candidat wahanyu. Azali sa dji déclarer. Qui est votre candidat ? Qui est votre candidat ? Wanu. Mwanama mtukufu Mmadi Hamali, ndeheli. Opération Riali, ndiyo. Opération Riali. Hein ? Qui est votre candidat ? Namwambe candidat wahanyu. Kamtsina. Mais quel dommage, hein ? Quelle opposition bahi mtsodaza basi. Kwanu, mtsodaza. L'opposition, nyontsi pia mtsodaza. Iyo nde mana kamitsina mbo kaya, namdjuwa mse Komori, buridja. Namdjuwa mse Komori, mwangari Azali. Ngono, namdjuhe mwende mwakentsi runde ntsi yahatru. Ba ngazirisa mdje mtsatse hunu. Mdje mbaki hunu nyontsi pia. Nyi wandru mlo opposition. Namdjuwe ba le ntsi la, ye ntsi ila, ile yahatru sontsi pia. Nyi, vous êtes des politiciens, bo Said Larifou, bo Hassani Hamadi. Kono, pvanu yo kiri mke opposant, mwe mwadofanya hazi. Yo kiri. Ngedjo kiri Said Larifou ke opposant, she udofanya hazi we na Azali. Yo kiri, harimwa ntsi, hunu Farantsa ndeheli yo. Macron nge président sha haringe des opposants, hawa nommé des ministres, ngwana ze place. She mana afanya izo, e mana Macron, ngwandzo ye ntsi yende. He faida yahe ntsi. L'opposition ya hunu Farantsa waono kaya, ne, eka mfanya hazi, ngandjo nifanya hazi he, damina Macron, he faida yahe ntsi inu, la France. Ye mana bo Said Larifou, bo Hassani Hamadi, bo SMS, bo Docteur Zile, bo Ahmedi, bo député Tosha, mdje mkentsi mtsatse hunu. Ngofikiri kabla Azali ngudjibi wadorenga mashababi hula ndo wanome pvala. Hau wandru walo pvala rangu hale hale, walo pvala rangu hala ndo wanome. Ngofikiri kabla ngudjibiwa. Sha katsina shwa. Na mwisa mwadjohenda, tsisamba, pvanga mdjudja mke opposant. Mwinyi Baraka Said Soilihi pvahe, mke opposant, sha mfanye hazi. He, ndizo hamba, heze faida zaho wana Komori. He faida he ntsi, rilekeze ntsi yahatru. Baina mtafadhwali wananyasi wa mlio harimwa l'opposition. Narikubaliana. Narikubaliana. Mi tsudo hamba, narikubaliana. Yate président itsudo zamba, président Azali Assoumani, itsudo zamba. Uke ntsi inu kene dja iundwa, kene djelekeziwa na les Américains, hein, les Japonais, les Chinois, les Italiens, sha ndasi wa Komori, ndasi wasi, ndasi wasi basi. Ndasi wasi basi. Donc, apvo nganimtsaho nyi wananyasi mlo opposition, namkubaliane kapvana pvasa, c'est maintenant ou jamais. Ze candidature tsizo zandiso laiya. Président wahe daula tsuwe sa hatowe candidature yahahe. Apvo ngarimlindao nyi opposition, ngarimlindao ni mrongowe. Mtsahe candidat wahanyu. Ngono. Ngarimlindaoni. Sha i silence, silence. Karitsumwelewani. Non, non, karitsumwelewani. Mimi vraiment ngamshangao, ngamshangao, ngamshangao que jusqu'à maintenant, kapvatsi mndru opposant mdzima, yahima, yambe ukaya, ha? Yakubaliwa no l'opposition kamili, mndru mdzima, yadje, yashindane na Azali. Ngamshangao swafi. Uka pvanu ndizo mtsorantsi Azali ba yake pvala. Ngamwandzo Azali atsobaki pvala. Yinu fasira yapvo. Kwano. Halafu nione tsena owananyasi wahe daula ya Mavadjani. Nde ma activistes walo harumwa ze réseaux sociaux. Wakaya harumwa ze réseaux sociaux. Wadaza ritso waona. Rangu waono Azali ngudjo ka nomewa le mois de février président de l'Union africaine. Rangu waona juzi ka Belou ha annonce ka Azali ngudjo ka président, Azali ngudjo ka candidat 2024. Rangu waona izo watsodaza kwatsurongoa. Hundza rione katsurongoa. Ye mze wola tsodaza. Wala walo Maore watsodaza. Namdje, namdje mrongowe. Namdje mdrwambo mnyanya. Namdje, namdje mwambe ba Azali, Azali tsongi candidat, namdje mbabuhe. Namdje mbabuhe. Namdje. Sha msamwelewa, pvanu izo nakahandza, tsikandza mwelewe. Mwelewe ka Azali yende président. Azali ola nde lo mwafaka ne ntsi ila. Kapvatsi mndru wasaya. Kapvatsi. Ngono. Kapvatsi. Narikubaliane, narikubaliane bo Wakomori. Yo nde vérité. Yo nde vérité. Donc, izo ze habari bo watukufu, ngarikazo pvanu, ha? Ngarikazo pvanu. Ngaridjo do hudja, tsambo ka pvanu apvasa, je suis de retour. Le lion est de retour. Le lion est de retour. Esa tsidja. Ngono, je suis de retour. Tsizambo kaya l'objectif yahangu, tsizambo ka dernier message, tsizambo ndro kaya, namweshelee ndro kaya, namweshelee, ndjamba ngandziyo ye combat yinu, ndjamba ngandziyo, sha tsambo ka rendez-vous aux Comores, rendez-vous aux Comores, apva ngarido rake sur le terrain, rendez-vous 2024. Namweshelee ba tsizamba. Pvale mana nakamba heli la nganredjeyi tsena, ngadi nredjeyi, ndapvo nakaulinda ridje, rikentsi rifikiri, ritsahe nouvelle stratégie djo kabaliya, harimwa les élections présidentielles za 2024. Ngono, harimwa les élections za 2024. Quelle stratégie ridjo kabaliya? Stratégiquement. Ngono, inga ridjo kafanya. Pvala rikantsi, rikado kantsi rifikiri. Ila, pvanu mana kandza ngele pvandza linu, jusqu'à fin 2023, ho fikiri. Comment ridjo kamene. Comment ridjo kafanya. Ngono, quelle stratégie ridjo kabaliya. Mitsura mo kende heli ya mwanadamu dungo fikiri, yo nde heli. Sha tsi ndo djawa ntsi ndo rongoa, ritsona, hama mndru tsona tamba direction, mndru tsi ndo djawa ne babu hebure, droit de réponse, apvanu ndo ndopvi, apvanu attaque ndopvi, apvanu ivumbo ndopvi. Non, iyo tsi mbwana, iyo tsi mbwana. Yene mana kamitsura mo kamintsi, mimi, ntsi bana wanu. Non, je suis pas pareil comme. Je suis pas pareil. Donc, nouvelle stratégie djo kabaliya 2024. Sha tsizamba tsa zinu, Belou, rangu nane communiqué ya Belou, tsambo ka bon, apvo ngarindjo harumwa ze réseaux sociaux. Ngaridunga we combat. Le combat continue. Donc, ngamlindo wananyasi wahe daula Mavadjani apvasa waredjeyi. Parce que ça tsiredjeyi. Je suis là. Je suis là. Le lion est de retour. Le lion est de retour. Tsame esa tsidja. Ngono, esa tsidja. Zo nde habari bo watukufu. Ngaridjo do rudja harumwa ndizo nahamba, nouvelle stratégiquement. Ngono, apvasa karitsi pvanu do kantsi revumbo, rekantsi redjibu wandru, hari droit de réponse, iho tsi ndo niliyo. Je suis là pour he mwana, ngami pvanu he mwana Mkomori. Ngami pvanu he ntsi. Ngami pvanu rendelee ye ntsi yahatru. Yo nde kina l'objectif apva rilio pvanu. Ngami pvanu he campagne yahe président Azali Assoumani. Rimobilize wana Komori, wana Komori welewe. Sha ndo walo na zankili welewao. Ntsuvumba nde magongo, ntsuvumba mipando, nde mipando, non, non, ndo wana Komori wana zankili welewao. Ridje rwa mobilize. Ridje rimobilize, ndizo nahamba l'Union africaine. La communauté internationale. E Mfarantsa, c'est l'un des objectifs. Parce que mi tsudo zamba ndo ka pvanu, ye dunia ngwarionao. Ye dunia ngwarionao. Ye dunia ngwaishiyao izo rambao pvanu. Ye Mfarantsa, ndjo djambe Mfarantsa ngo afasirio, ze video, hata ridjo timizi pvanu. Ngapvo, sheka unashamba hunu Farantsa, ngondo we kantsi we fasiri, we traduise, izo rambo pvanu. Et ça, c'est fort, c'est grand. C'est trop grand, ça. Iyo, c'est grand. Bon, ino nambo kaya pvase makati yanu, on est sur le terrain. Le combat continue. Wa Komori. Jean Zé Habari, merci beaucoup. Merci beaucoup. Vive les Comores. Vive les quatre îles. Vive la République islamique de Comores. Vive la démocratie aux Comores. Vive la liberté aux Comores, vive le pays de la lune, vive le pays des îles, des îles du parfum, et vive ye président wahe daula Azali Assoumani. Merci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Merci.